Education, Sarva Shiksha Abhiyan lata alam abang enta. Sarva Shiksha Abhiyan. La non Khatkhati along school kimi pu laso a-school henlo. NSCBAV Bokajan Block lake council pen sponsor lo laso a-school ke. Laso school alongsi non netum kevang ya sai didi. Yo. Ini. Lahenlo a-school amen ke lahenlo Netaji Subhash Chandra Bose Awasiya Vidyalaya. An a-school ke lahenlo. Hala langot building. Building la. Angke la. Yo. Ek, dui, tin. Yo. La school along non netum vang dak nangkelang, lang aphan pusi hadak nangtoi hostel ke. A-school lahenlo. Theklo lo bo. Hala building lo la non kimbomlo yo lang. La non laso school tang-et lote student ko-an ma kenangji ladak nangpo. Khatkhati along. Yo. Laso school alongsi non netum kevanglo dak Khatkhati a, non halaso a Netaji pu a-school along lake council pensi sponsor lo. La building hala theklonglo bo nanglitum. Yo. Non kimbomlo laso school abang ke. Yo. Duita hini kethom dak school. Yo la building theklonglo bo. Yo. Langmepik athai.